Hola mentirosos, bueno, aquí estamos en un nuevo video para el canal. Y esta vez de Infiltrandome. Se me va a entera traba. A ver, vamos a decirlo con tranquilidad, guys. Infiltrating the airship. ¡Coño! Acá abajo en la descripción se los voy a dejar. Sé que en inglés... ¡Saberán cuándo traba! En español se trata como de cómo entrar a un avión. Ya dejar las drogas, guys, que así no es. Niggaaaaaaqa. Cuando hay la caña, tío. A ver, tío, a ver, no, ahí está. No, hostia. Por eso. ¡Ah! Así. Dale. Démelo. Well, look, you finally decided to wake up. Sí, tío. Oh, vale. ¡Uy! Oye, ahora creo que dijo bitches, no. Having some issues with a group of thieves known as the Top Hat Clan. We know they're guilty. We just can't pin them to any crimes. You'll be going Vamos a poner la cámara bien. I Severa. don't need to remind you that we've got you on several charges. No. Attempted robbery, breaking yourself out of prison, even stealing a Tunisian diamond. We've got quite a lot of counts on you. Gameplays que jugamos anteriormente, cómo robar un banco, cómo escapar de los prisiones, cómo robar un diamante. Stealing the diamond. Find a way to bring him down, and you'll be a free man. Está grandecita, hermana, acá. Vamos a utilizar un micrófono, creo, sí. Charles, thought I'd give you a heads up. There's a guy down there, a bad guy. So, yeah. Good luck. Ok, leches. A ver, amigos. Como yo soy malo, y aquí hay dos cosas malas: el C4 o el ácido. Yo diría que el C4, porque es más fuerte, ¿no? No la vayas a cagar. Sí, ya. No, es que yo sabía. Entonces vamos a usar... ¿Cómo suena? Vamos a usar esto. ¡No! La leche. Sí funciona, tío. Entonces vamos a usar... No me falles, dedo, por favor. Yo confío en ti. Nunca confíes en un dedo. Y ya se me está descargando la compi, Dios santo de vida. Bueno, vamos a hacer un pequeño retraso. Ahí vengo. Ya volví. Perdónenme, amigos, por estas interrupciones, pero siempre se me descarga el campo cuando estoy haciendo un video. Cuando no estoy haciendo un video, se porta muy bien. Pero cuando hago un video dice, ay no, qué flojera que los amigos de Gael, bueno, los suscriptores de Gael, vean mi hermosura. O sea, mi hermosura de pantalla. O sea, no, what? Coño, dije, o sea, no, what? ¿Qué leches? Ando, tío. Ya. Vale. Bueno, vamos a seguir jugando. Dale. Retire. Stay back, ¿no? ¿Tío? No, la leche esa. A ver, es más igual, ¿no? No lo mueves, tío. Entonces vamos a usar la bola. Hey, did you hear something over there? No, man, I didn't hear nothing. ¡Oh! ¡Gané! ¡Gané! ¿Gané? ¿Qué? No, amigo, esto es...
I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. ¡Matrix! Esas bolas me parecen a las que inflan las misiones con todo y bola. Láser. ¡Tomás! I've been looking at the numbers here. What do you think? Ah, yes. Let me have a look. Go, hold him off. Come on, then. No me digas que lo más útil. ¡Oh! No. We've got a security alert. Keep a lookout for a guy in a big plastic ball. No, I'm serious. No, no. ¡Esto! Ay, leches. Vamos a ver. ¿O no? Motherfucker. Dale, leches. Hurry up now, activate the doors. Dulce debe decir esto, ¿no? Entonces debe ser los frijoles que no sé. Hurry up now, activate the doors. Activate the doors. Bien, sí. Hostia, nada. Oh, no. Oh, no. Oh no. Joshua. Leches. ¡Tomad! ¿Qué leche? ¿Le gané, tío? ¿Le gané? Gané a la primera ya. Sería así, ¿no? ¿Esto? Ah. Gracias. Help. Vamos, tío, vamos, leches. Listen. You're defeating my right-hand man. You defeated me. I surrender the airship to you. Good work, Henry. Vamos, leches. Era un misil, ¿no? Claro. They're firing on us. Now we can take them down. Return fire.
fall. I'm sure Henry had a plan. What is it? Henry! Oh, bebé, oh, motherfucker. A ver, tío. ¿Qué pasa si hacemos esto? ¡Hostia! No, sí, motherfucking. Oh. Oh. Surprise, mother. Miren, amigos, vamos a bajar de poquito porque les tengo dos informativos padrísimos. Uno son rimas y otro es otro informativo. Un poco raro, pero bueno. Me compraron estos calcetines. ¿Qué tiene eso, Gael? Huelen a queso. Y acá traen como... Ahí está. Vamos a hacer el acercamiento profesional de mi camarita hermosita y bellita. Y vamos a ver si se ven muy bien. Hola. Y el otro informativo, que les dije que eran rimas, que son... El de rojo me lo cojo. El de verde me la muerde. Y el de azul me lo coge en el baúl. Bueno, ya. Vamos a dejar la cámara. Vamos a dejar la cámara ahí. Y denme like. Pulgar arriba o like, como le quieran decir, como le llamen en su país. Me ayudarían mucho a suscribirse. Y no denle dislike. Denle like, por favor. Y comenten acá abajo cuántos fallos han hecho. Yo no me digo. Aquí. O sea, qué menso. O sea, 12. Ustedes pongan acá abajo en sus comentarios cuántos fallos hicieron ustedes. Y para que vean, carajo, que sí tengo Facebook, mi página de Facebook, para que compartan mis videos. Aquí está, carajo. Aquí está, carajo. Aquí están todos los videos, carajo. Por si no me creen. O sea, sí, vamos a seguir subiendo videos reacciones. Y también los invito a que vean mi broma que le hice a mi mamá. Y el unboxing. Bueno, el video anterior fue del unboxing de Dragon Ball Z. Y like por mi tontería de los files. Y nos vemos. A ver, qué leches. A ver, parachute. No me digas que no se va a abrir, tío. Y la cara de como... What the fuck. ¿Qué me pasó? Y espero que les haya gustado el video. Y sin más, y nos vemos. Y se me olvidaba. Acá abajo, en la descripción, les voy a dejar el link del juego. Mis Facebook y Twitter. Yo tengo que tener Instagram, pero no me dejan. Y nos vemos. ¡Ay, coño! Caigo de la cama. Nos vemos. Hasta la próxima. Despídete. Calcetín. ¡Pum!